Ebushafo na ye cheche obi biara sanso ema ahwefo etefo adofo yenimo obi biara akwa ba ede eba Attention TV so your most inspirational YouTube channel. Ebushafo se won se mabebo ademu ewa sabreya na eye ensema ekotwi eba breman ewo man Ghana ne trodo ene ne ntwada eso yasoma ye nsem trofo akwa apoye TV ene anafo se ensema ekokoso no omumbobo ne nyina no mo nsone so ne eye no kura wo mu no mo fambre na ye nso ye banking kan anase ye nso ye fambe som ye ahwefo ene ye ntefo enyina ne sa yonto no ye besra wo se oba ye channel no so na sa onya subscribe abo ho modene na subscribe kama emfa ema se ne be ya ye nya de video fufo nya betu dwa obenya nkai bo no na wo so abehwe bi ama wo so mu ne ekokokoso ewo man Ghana mu ebushafo na me see from na ma share ensem na se na me di amamudi na ne yete ne se ye bo edi era Ghana gospel music industry no mo na ne che se obi efi music industry no mo aba edi ensem bi aba betu dwa edi afa music industry no mo ebushafo ensem de eyehu editie edi eka ensoso ento ebushafo na ne yete ne se ni pay edi betu dwa se ye ka se gospel music industry no mo eyehu nyina no ono eye proud witness ono betimi aka nyoma ene nsema ekokoso ewo gospel music industry mu enya asem keto na ebuchafo ni pay di ensem bi etudwa se wonti bia enye pam chawa misjewi asema nyina sa asema me beken ne kwasam senya obi anim guase ntina me baaye ne yete ne sama brepa ewo emmoa na me hwehwe ne wasase se be ya metimi a survive enti edi nkan no na afena na me ko be 20 years me nyanyan ena me ware na me so na me fada kra na so wampene so enso empanyin semonti me ware na emra me ware wiye no na be ma ne mpontumi ensho no ho mpo no wo ware wo fahin na wo trem me ware wo Christian Hope sorry be mo sofo ye hwan na wo trem na obi a wo di asem na chi no wo nsasam na wo ka no wo mabo wo srem na wo ka me pa mo chawa me mo srem na nka bibi nti kam senka me di sofo ni din esie kakra senka hamo a ene be ha me so wo ware wo sofo we nsem a problem be ne wo mu din ti na wo di sie sofo nsem na wo ware sofo aye dan me pa chawa me ware wo sofo akwabo a nsem nti wo kasa me ware sofo akwabo ansem na aye dan senka nya me se sofo do ma ware one more one trade jama mum no do ma ware nti wo ware sofo akwabo ansem to so ho ma me pepa mo chemra ye ware ko fie no kwasem ni na be ma na nkasa na woni ni ode boa ne ho mpo no ode bia boa me enti no se ahoche ba otimi ko me mada ho ekokofe emwa in fact edu ba bi so ko no ane mada ho sofo no timi boa ye ne aboafo de no mo ye bebre me wo kra na me mada ene eba hospital be ya kwada no afi so antare ni nyina me mada na eye no kwasem ni afi na me ko 20 years enti no na me hu sa afi na me isi so ba ena me sana ahotwe no enti na me so metonyom enti ade me ko John ban bi ewa edum eye old time mesase asabre na ban no efrin kran na aba na me ban no so mo apopo mo ti metonyom ba ko kire mo no mo hu se me ya ade pan to me fa me oban ni mu ito mo fa me oban ni mu ni etutu kwan ko mia bebre ye ko nkran ye ko takrade sunwam ni etutu kwan ko mia be enti na sika ba me nsam enti sika ba me nsam sana me hwese me siesie me ho kama eni me bo me ti me to nko pa na me dia sra eni me ti bi hye me nan kra enti ekoduru ba bia na me hu se me hwe kra nka ma nware because na ase na menya eniema e be bo me a be ma ne ntumi mfa ma me na me kwa sese bebrebe edu tembe ni kra obo opese obo me kra na okache mseji se makisi ne be ma ho ama na sana wa tobo obi a wo waye wedding wa Christian Hope Ministry sofo akwabo ansem wo tonyom wasori dem ho me pa cho wan wo tonyom wasori dem ho me pa cho wan wo jidi se na wo tonyom wasori dem ho me pa cho wan sa Lucifer na tonyom na tonyom me pa cho oh me pese pressure na wona me yi wadwe na firi so me pa cho na tonyom Lucifer na tonyom ti obi a wo tonyom wasori dem na wo achewa o se mema ha omunim se wo ye wedded wife say kisi ombe ma ho fefe ombe ma ho na kisi kisi de se mwe no anye men fefe kani ye men fefe on fefe be ma ho married woman o fefe be ma ho na sa tonyom pejanyom ma me hade abofo ye na o abofo ye na o eni pa bebrenya abofo abrabo shasia kodre tri pa ya wa mwabia ya mwani pana
ya wa mwabia ya mwani pana obaya ya mwani pa wa mra otiasi ada fifi na fom nyonya bofo to mi jina brani ya si bofo papa ni nyankopon na sunya mi bebo ni pa wa defeni pasu oni pe yamo yamwani pa wa mra siasi ni msenge mi yamwanta mwa kenye mi life kreni mafanye memupa ti meba Abigail ti obia wedded wife then uncle catch them mema to so ho me meba be ye ho adwuma nyamai ti o fefem conform mema ho sa me pa cho satan pra na eba ma oni so e ba bia oni metemente ma so ye me dedededede opa o ko fefem conform mema ho obo ha me busa ne sika se me ho kire ma oni so e minti o bi wo wa me ho kire me niska di pa ko be ma miska to aso be mprenua na sem prensa o beginning no on kan bibi nche me se bia obeji bibi afri me ho enti and premier sa ho nko no na afa de wa sha ase se o demand bibi afri me ho no kwasem ni demand ye de o pese me nye bibi ma no ansa na o de sa sika na me hwe na ma ti bibi ne de he oh o ka cha me se me ntafe ne kwate o me force o de sika be ma me wow Atijao Titoso utafre ho pressure bi ma so da o sorry na wo Ghana da onyame ase ote me say wo sorry na wo de obedi na wo da no asomdwo efiera nyodwo won tetewa da onyame ase ni nim ahotra ebeba married woman I also kofefu obi ba ma ho ansa no muska. Bisa put yourself in her shoes. Minim ahotre kro. Sika hia no mbe ba ma. Omo toka ma. Ye ma go. Minim mi bisa wo. Ohu be kiro. Ama uwe fiu kawa. No akojira be ma nim se be ma. Me wa kire me. Os me ye bibia ma wa. Yo, wo so o shekawa. Me ye bibia ma just wa fefe me be ma ho. Na ja ono so wa kire no. Efie ja dum. Mo fra ni ntumi ni di. Fikani honti oba worry for a wedded wife want to obi be ma shenanum kikiri na be ma no de shenanum ya na epoma said the epoma zip man apoma ehfa na be fa me busa wonya nti to so ti wo fefe be ma no to so ho ma me ti me pa cho edru tembie no na afede me hu kwa me fa so kra me nyisika e de abafia be didi e de aboa me manzo so aka ho nti one time bi me kosia obi saa na nsa nipa ne de mentimi anhye me ho so me ni ye bibi etimra e ba saa no be ma no nya hint obisa me be ma be hukun no kono saa tam na me kan onya hint enti no obisa me oye board obisa me saa asem say na wate no kwasem ne asem be si so ma me ne be ma bi akwakoye bibi na me ka kire ne se ane esisa na me ma ne reason ti a me koye saa de no oye be na de ma hukun o say hey oba me hu say be ma bi afaw enye bibi be ma bi afaw Mrs. be ma bi afaw mo aye be na de ma no me pa cho me ka kire se na ya ahotre nti na ma me koye saa because kire fu kunu ho na efe wo ahotre ne na ye mienu nyina saa time no na onye bibia ni na enye bibia nti metime kasa na me ni mienu na ehia moa ba na me no me so me kwa outside ya me kopɛ moa ne bi di ba na no onu nim se bia me koye bibi sei na manya sa ska no e di aba eti me pa cha ba sa me chechem no kwen onya atenka ka cha me so no die wo de ba che me na nso ase won so abufo nti na busuafo ne te nti na akwakwa se o aye ni wu sa nti o ma mpene ama na anware to so ho ma me me pa cha nti e ba sa me na moa no kwasam ne se na me po bi kra ye container ama me because some asua adwuma apon me ho na me pam ma ne me ma ne ma me pam ne ma kama so container na sama shi kra me pam na me nibi sa pepepe ana eti ha na me de ensemi nyina ebesi edi amome me de ensemi ibram me din ara energy cup net makram